Ukuthatha amashansi, ungazami mfana ukuthatha amashansi, ungazami mfana ukuthatha amashansi, ungazami mfana ukuthatha amashansi, ngoba kade sasibona. Ungazami mfana ukuthatha amashansi, ungazami mfana ukuthatha amashansi, ungazami mfana ukuthatha amashansi, ngoba kade sasibona. Sasilala ezintabeni singadlile, sasilala ezintabeni singadlile, sasilala ezintabeni singadlile, ngoba kade sasibona. Nakho-ke abaculi abasavelayo benikezwa ithuba lokuba bayibonakalise, bakhombise ukuthi baphethe ikhono lini. Nakho-ke sebesehholi sebephelele, kwangena kuwumfana omncane nesiginci kusitshathe ehlombe, kwapilingana kwasho phakathi, kwase kuyishaya le ngoma sekusesiteji. Bayangizonda, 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 bangizonda likhono lami, bayangizonda, bangizonda likhono lami. Kuthe kungakaqedi ambisi ijaji, ngathi awukahle mfana ukuwacula phambilini. Yebo, ngingacula. Wawucula nobani mfana? Hayi, sishayile nje isicathamiyelo nomaskandi notshatha unkotshe nongizwe Mchunu nodudu Khoza, sashayana kumaskandi labo bantu lapho. Awu kodwa ngoba ubuka kumncane nje mfana wami, ukuthathaphi lokho okushoyo? Kanti okuwumfana omncane kwezwa kuthiwa uma ngabe u-interview uqamba amanga, uyakhuluma nje into ongayazi. Labo bantu bayasakaza ngaze bacula umaskandi no-gospel. Yathi jaji, wemfana, nesikhathi sokudlala wena uyafika emculweni, awukaziwa nokwaziwa, akho ngoma nosayikhiphile, usuyasondwa. Hey, come on, get out, next. Kwaphuma komfana sekubhocobelele esiginci sakhe, ubona ukuthi hayi, sekuphoxekile. Nanso-ke indoda yasemakhaya ingajwayele nokuya edolobheni, sihamba kuyo edolobheni ithi yothengela umkayo. Yangena le ndoda esitolo seyingubo, yafica iy'chuse zibekiwe, zigqokisiwe, ikhangisa ingubo. Yathi uma idlule eduze kwechuse lensizwa, sagxubeka isichuse ngephutha, yezwakala isixolisa le ndoda: "Awu, sorry mesisi, sorry, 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 sorry mesisi." Iy'tshela ukuthi umuntu, kanti hhayi, isichuse sigqokisiwe lapha, kukhangisa ingubo. Ungazami mfana ukuthatha amashansi, ungazami mfana ukuthatha amashansi, ungazami mfana ukuthatha amashansi, ungazami mfana ukuthatha amashansi, ngoba kade sasibona. Ungazami mfana ukuthatha amashansi, ungazami mfana ukuthatha amashansi, ungazami mfana ukuthatha amashansi, ngoba kade sasibona. Sasilala ezintabeni singadlile, sasilala ezintabeni singadlile, sasilala ezintabeni singadlile.